Namo Buddhaya, and welcome to Buddha Dhamma TV's Saturday program. I am Lisa Chu. Today we will start with a Dhamma talk by Venerable Dr. Bhante M. Punaji, a song followed by a Jataka tale. The Dhamma talk today is by Venerable Dr. M. Punaji, who was well versed in the Western fields of scientific knowledge, including medicine, and had a good understanding of comparative religions, philosophy, and psychology. Venerable was a scholar monk who played a significant role in the spread of Buddhism in the West, and well known to Buddhists in Canada and abroad. We are grateful to the Venerable for sharing with us the Dharma titled Awakening from the Dream of Existence, Part 1. Dear Dharma friends, today it's a very special moment for our center, our most venerable Nayaka. I was thinking many times to invite him for a talk, and so many times he visited our place and had no much time for him to talk, because most of times he came here when we have ceremonies. So today finally I found this time, and he was so busy, and he only this time within this period he had opened. So somehow I found this time and I invited him, and he was so happy to come here, and as always. So behalf of our center, first of all I would like to invite our Mr. David Hudson to give a introduction about Venerable Sir, and thank you for coming, and after that you can deliver the Dhamma talk. We're so grateful tonight to have Dr. Punaji Mahathera, famous Dhamma master who's been teaching Buddhism in the West for more than 30 years. Born in Sri Lanka in 1929, graduated from the Ceylon Medical College, worked as a medical practitioner for a long time while learning the Dhamma from the late Venerable Narada Mahathera in Vajirayanaya, Colombo, Sri Lanka. Later he entered the order of monks under the tutelage of the late Venerable Madihe Banyasira Mahathera, who was the Supreme Patriarch of Marapura Order of Buddhist monks in Sri Lanka. Been a professor at Taiwan's Fo Guang Buddhist University, was the director of Sri Lanka's former Mahindu Sarasvatiya, which means university movement. Currently he teaches at Buddhist Mahavihara, Brickfield, Malaysia, presents retreats and talks around the world. His books include Buddhism and Psychotherapy, Man to Superhuman, Did We Cross the Threshold of Hope, Beyond the Horizon of Time, and more. It's a great honor to have you here tonight. Thank you so much for being here. So with respect, I now invite Venerable Sir to deliver this Dhamma. I'm very happy to see you all this evening, and I'm also very happy to be present here. There are a lot of Americans here, and this is a place where a lot of interesting activities going on. The chief monk here is a person who is interested in the kind of thing that I am also interested in. And of course he's from Sri Lanka, and also in an area where
we had a university called the Mihindu Sarasavya at Mihintale. And Mihintale is a place where the Arahant Mahinda came to Sri Lanka carrying the teachings of the Buddha. So it's a very historical place where he has been born in. So that's also a great thing. So the topic today is awakening from the dream of existence. Now what that means is, we think we are existing. And from the Buddha's point of view, it's only a dream. It's not a reality. You know, there is a school of philosophy in the West, that started in the West, called existential philosophy. Their main idea that they uphold is existence. There have been many philosophers who have been called existential philosophers, but all these philosophers deny that they are existential philosophers. They didn't like to call themselves existential philosophers. But today, those who write books on existential philosophy, they name them as existentialists. The idea of existence was brought up really by a philosopher called Heidegger, who was a German philosopher. And what they point out is that out of all the animals existing in the world, the human being is the animal that is aware of his own existence. And not only that, the human being is also aware that he or she is going to die, which brings fears, anxieties, and worry. Everyone celebrates birthdays, but when it comes to death, they cry and lament about it. People don't realize that birth and death are the two ends of the same stick, which we call life. So to live is to be born, to die. Is that what we call existence? When we say, I am existing,
Are you referring to that baby that was born? Or are you referring to that young man or woman who got married? Or are you referring to that old man or woman who dies? You are changing all the time. From the time you are born, it is a gradual process of change. One philosopher said, you cannot enter the same river twice. Why? Because the second time you enter the river, it's a different river. The water is different. It's not the same water. In the same way, we can say we cannot meet the same person twice. Because every second, every moment, all cells that are in our body die and new cells come into being. Because our body is made of cells. So it's a new person. Even the mind is changing. The body is changing. The mind is changing even faster than the body. So are we really existing? When we think of existence, we are thinking of occupying two things, space and time. When we refer to ourselves, what are we talking about? Where is the self? Is it the body that we call the self? Or is it the mind that we call the self? Or is it something else? So we cannot even find out what the self is. Body is the thing that occupies space. The mind is not occupying space. The mind is occupying time. But does it occupy time? What is it that we refer to as mind? Is it a thought that comes into the mind? Is it the thought that we refer to as mind? Or is it a sensation that we refer to as mind? Or is it an emotion that we refer to as mind? There is no such thing as mind. What we call the mind is an activity of the body. When the Buddha spoke of the mind, he used three words: Chitta, Mano, and Vijnana. The word Vijnana refers to
perception. Perception means seeing is perception, hearing is perception, smelling is perception, tasting is perception, touching is perception. Touch. It's an activity of the senses. We have 5 senses: the eyes, the ears, the nose, the tongue, and the body. The activity of these senses is what we call perception. We are organisms in an environment. Now the environment stimulates the organism through these 5 senses. Light falling on the eye is a stimulation of the eye. Sounds coming to the ear is a stimulation of the ear. Smells coming to the nose is stimulation of the nose. Taste coming to the tongue is stimulation of the tongue. And touch coming to the body is a stimulation of the body. So when the environment stimulates these senses, the body reacts to the stimulus. And the reaction of the body to the stimulus is what we call perception. Seeing, hearing, smelling, tasting, touching. And that is what the Buddha called vijnana, perception. Once some people came to the Buddha and asked a question. Now we have these 5 senses. What we see with our eye is very different from the sound that we hear with our ears. And the smell that we get from our nose is different from both seeing and hearing. And the taste that we get in the tongue is another different thing. And the touch. So what are we really able to know about what we perceive? And how do these things come together? When we think of an object, we are able to see it, we can touch it, or if we tap it, we can hear a sound. But we think there is an object there. So if we think there is an object, how do I know it? Then the Buddha said, the different information that you get, one from the eye, another from the ears, another from the nose, another from the tongue, the different information, all that comes to one place, which he called Mano. Mano was the name given to that center. And today, if we ask a biologist
who has studied about the human body. You say, well, there are nerves going from the five senses, going to the brain. The optic nerve going from the eye to the brain. The auditory nerve going from the ear to the brain. The olfactory nerve going from the nose to the brain. Like that, different nerves carry messages like telephone wires, and the brain begins to think and give a meaning to what you saw or heard or smelled or tasted or touched. Really, the meaning comes from all the organs, and you put everything together. When I say there is a glass of water here, all the information from the different senses are in that. So we form a concept. And today the modern psychologists have a name for that. That is called cognition. Cognition. And cognition means that we have given a meaning to what we saw. So the seeing is only perception. So after the perception comes cognition. So that cognition is also an activity of the body. There is a special part of the brain called the cerebrum. It is the activity of this part of the brain called the cerebrum that what we call thinking. Thinking is an activity of the brain. There is no special thing called a mind to do the thinking. It is the brain that is doing the thinking. And then, according to the meaning you give to that thing that you have cognized, an emotion is aroused. That emotion comes in the form of a liking or desiring, or you dislike what you saw, a hatred, or you may be frightened of what you saw, or you may be worried about what you saw. These are emotions. And what is an emotion? If you examine that, that is a complete change in the activities of the body. You ask a biologist or even a doctor, what is an emotion? A message goes from the brain to a gland in the body, and the gland secretes a thing called a hormone into the blood, and the blood begins to carry this to the whole body. When the heart is pumping, the blood carries this to the whole body, and changes begin to take place in the body. If, for example, you are angry, we call it an emotion, but anger is not just an emotion. Anger means
the message goes from the brain to a gland called the adrenal gland, and a hormone called adrenaline gets into the blood. And this is carried to the whole body, and changes take place in the activities of the body. The heart begins to beat faster, the breathing becomes heavier, the muscles in the body becomes tensed, blood rushes to the face, the capillaries, the face becomes red, and the muscles in the face also gets distorted, and you begin to look like a devil. You see? So, all these things happen means a change in the body. So what we call an emotion is not a separate thing. It is a change in the body. So these three words that the Buddha used, one is perception, which he called vijnana, and then the cognition, that he called mano, and the emotion, that is called chitta. Chitta. And this emotion, once it is aroused, it doesn't stop there. That emotion is expressed in action, in the form of words or in the form of behavior. And that behavior can, if it is anger, the behavior can come in the form of fighting, quarreling, even killing. And that has bad consequences for the person who is doing it and also for the others who are around. And that is what the Buddha called karma. Karma or kamma. Kamma is the Pali word, karma is the Sanskrit word. So these words today, the modern psychologists are aware of this whole problem. What is that problem called? It was only recently that one psychologist who was also a biologist, who was a professor in Canada, somewhere in Ottawa or Montreal. His name was Hans Selye. I think it's the German name. And he wrote a book called Stress. That is how the word stress came into being. He was the first person to use that word, stress. And today everyone knows what stress is. And they pay a lot of money to learn how to manage stress. And it is this problem that the Buddha brought into the world, pointed out. It is called, the Buddha called it dukkha.
today translated as suffering. But it's not just suffering, it is the stress that today people talk about. In other words, the problem is that the human being is an organism in an environment. And the environment stimulates the organism, and the organism reacts to the stimulus. And that reaction is what is called stress. Now, Hans Selye wrote a book called Stress Without Distress. What does that mean? Stress without distress. Now, what that really means is that people think that stress is something happening outside. But what he pointed out was stress is not something happening outside. Stress is how you react to what is going on outside. It is the reaction of the organism to stimulation by the environment. And that reaction is creating all the problems in the world. This is what that psychologist who really started what is called psychotherapy was Sigmund Freud, who became aware of this reaction, the emotional reaction. And this emotional reaction is creating the problems. Not only crime, not only wars in the world, not only all the terrorism in the world, even inside neurosis, psychosis, and all the mental and physical problems also. So this has to be stopped. This is something that we have to learn to stop. But the problem is that these things are happening without our knowledge. We are not even conscious of what is going on. We are simply organisms in an environment reacting unconsciously, not consciously. It's only once it has happened that we know it has happened. This is why Sigmund Freud realized that if we are going to stop this, we have to become conscious. Let us now listen to a Buddhist song titled Wheel of Life by Tan Hoai Che and the Wayfarers. How high is the mountain?
ocean? How green is the leaf? How long will man learn to be free? For you shall not go round and round again in the wheel of life, and you shall not go round and round again with your fruitless strife. How long is the night to the sleepless one, waiting for the morn to come? How long is the road to the weary one, carry on the route that he can? For you shall not go round and round again in the wheel of life, and you shall not go down and down again with your fruitless strife. How high is the mountain? How deep is the sea? How long will man learn to live? How blue is the ocean? How green is the leaf? How long will man learn to be free? Now it is time for Jataka Tales, which is a large collection of Buddhist morality stories, whereby the Buddha recounts some of his past lives on his journey towards enlightenment. We would like now to present a Jataka tale. ชาดก500 ชาติกลายะมุตติชาดก ชาดกว่าด้วยโลกมาก ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภพระเจ้ากรุงโกศลแล้วจึงตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ ครั้งนั้นในช่วงฤดูฝนได้เกิดการกบฏขึ้นทางชายแดนของแคว้นโกศลพวกทหารที่รักษาชายแดนทำการสู้รบปราบกบฏอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะได้จึงส่งข่าวให้พระเจ้าโกศลทรงทราบกบฏพวกนี้เชี่ยวชาญการรบต่อต้านกองกำลังของพวกเราได้หลายคราข้าว่าเราถอยทัพก่อนดีกว่าน้อยเจ้าพวกกบฏเดี๋ยวกำลังเสริมจากเมืองหลวงมาถึงพวกเจ้าต้องกลัวจนหัวหดแน่ๆพวกมันหนีไปแล้วพวกเราชนะอีกแล้วที่บ้านข้าเรียกว่าอ่อนสู้ไม่ได้แล้วก็หนี พระเจ้าโกศลทรงได้รับรายงานเรื่องการก่อกบฏแล้วทรงมีรับสั่งให้ทหารจัดทัพเพื่อปราบกบฏโดยทรงนำทัพด้วยพระองค์เองพวกเจ้าจงจัดทัพใหญ่เพื่อปราบกบฏข้าจะเป็นคนนำทัพนี้เองเจ้าพวกแมงเม่าคราวนี้ละข้าจะขยี้พวกเจ้าให้แหลกเละไปเลยพระราชาทรงนำทัพหลวงเสด็จออกจากพระราชวังในฤดูฝนซึ่งเป็นเวลาที่ไม่เหมาะสมแก่การทำศึกจึงให้ทหารตั้งค่ายใกล้พระวิหารเชตวันจากนั้นจึงส่งเข้าเฝ้าพระศาสดาฝนตกหนักแบบนี้ไม่เหมาะแก่การทำศึกเลยพระเจ้าค่ะทางข้างหน้าก็ล้วนเต็มไปด้วยซอกเขาและลำธารถ้าเช่นนั้นพวกเจ้าจงตั้งค่ายที่นี่ก่อนก็แล้วกันข้าจะได้ไปเข้าเฝ้าพระศาสดาการเข้าเฝ้าพระศาสดาในครั้งนี้พระเจ้าโกศลทรงคิดว่าหากพระพุทธองค์ทรงทราบว่าการเดินทางไปปราบกบฏในครั้งนี้จะทำให้เกิดอันตรายก็จะทรงห้ามพระองค์ไว้หากการทำศึกในครั้งนี้มีอันตรายถึงชีวิตพระศาสดาคงไม่นิ่งเฉยเป็นแน่เมื่อพระเจ้าโกศลมายังพระวิหารเชตวันแล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสถามพระเจ้าโกศลมหาบพิตรพระองค์เสด็จมาจากไหนหม่อมฉันนำทัพจากเมืองหลวงหวังจะไปปราบกบฏชายแดน
เมื่อผ่านมาทางนี้จึงมาถวายบังคมพระองค์ก่อนไปพระเจ้าค่ะมหาบพิตรแม้แต่ก่อนพระราชาทั้งหลายเมื่อจะยกทัพไปครั้นได้ฟังคำของบัณฑิตแล้วก็ไม่เสด็จไปสู่กองทัพในเวลาอันไม่สมควรเรื่องราวในครั้งนั้นเป็นเช่นไรกันทรงเล่าให้หม่อมชั้นฟังด้วยเถิดพระเจ้าค่ะครั้นพระเจ้าโกศลทูลอาราธนาแล้วพระศาสดาจึงทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าดังนี้ในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์เป็นอำมาตย์ผู้สอนธรรมของพระราชาครั้งนั้นทางชายแดนของแคว้นที่พระองค์ปกครองเกิดการกบฏทหารที่ชายแดนไม่อาจปราบกบฏเหล่านั้นได้จึงส่งสารให้ทรงทราบสารจากชายแดนส่งมาว่าเกิดการกบฏไม่สามารถรักษาเมืองไว้ได้จึงขอให้พระองค์ส่งทัพไปช่วยด่วนพระเจ้าค่ะถ้าเช่นนั้นพวกเจ้าจงรีบไปจัดทัพเราจะยกกองทัพไปปราบกบฏด้วยตัวเองพระราชานำทัพออกในฤดูฝนตั้งพักค่ายณพระอุทยานฝ่ายพระโพธิสัตว์ครั้นเห็นว่าเป็นเวลาที่ไม่เหมาะสมแก่การทำศึกจะเข้าเฝ้าเพื่อขัดค้านแต่ก็ยังหาโอกาสไม่ได้พระราชาทรงอยู่ถูกความโกรธครอบงำจะทำศึกในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมเช่นนี้ต้องเกิดอันตรายเป็นแน่เราจะต้องเตือนสติพระองค์ให้ได้ในระหว่างที่ทัพหลวงตั้งค่ายอยู่นั้นพวกทหารได้นำถั่วดำซึ่งเป็นอาหารของม้าศึกมาใส่ไว้ในรางอาหารม้าพวกนี้ได้กินอาหารดีๆไม่เหมือนม้าของข้าได้กินแต่ฟางกับหญ้าเท่านั้นณต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆกับค่ายทหารนั้นมีลิงน้อยหิวโซตัวหนึ่งจ้องมองถั่วดำที่ทหารเหล่านั้นนำมาให้ม้าครั้นเมื่อสบโอกาสมันจึงรีบโหนตัวลงมาจากต้นไม้แล้วตรงเข้าไปฉวยเอาถั่วดำในรางนั้นใส่ไว้ในปากจนเต็มเจ๊กถั่วดำพี่ม้ากับข้าท่านก็เป็นสัตว์เหมือนกันเราต้องรู้จักแบ่งปันกันนะลิงขโมยถั่วดำเจ้าลิงน้อยจอมตะกระเอาถั่วดำใส่ปากจนเต็มแล้วยังไม่พอแล้วยังคว้าติดมือไปอีก1 กำมือจากนั้นมันก็ใช้มือข้างที่เหลือปีนกลับขึ้นไปยังต้นไม้อย่างรวดเร็วเฮ้ยล่าปากแท้ๆข้าวจะกินถั่วดำให้อิ่มจนพุงปลิ้นไปเลยขณะที่เจ้าลิงน้อยนั้นกำลังจะลงมือกินถั่วดำที่ขโมยมาถั่วในมือของมันเม็ดหนึ่งก็หลุดร่วงลงมาที่โคนต้นไม้เจ๊กถั่วดำของข้าร่วงไปแล้ว1 เม็ดไม่ได้ให้หล่นแม้สักเม็ดก็ไม่ได้ต้องลงไปเก็บด้วยความเสียดายถั่วดำเพียงเม็ดเดียวเจ้าลิงโง่ตัวนั้นได้ทิ้งถั่วดำที่อยู่ในปากและในมือทั้งหมดแล้วลงจากต้นไม้เพื่อหาถั่วดำเม็ดนั้นครั้นหาไม่เจอมันก็กลับขึ้นไปบนต้นไม้นั่งซึมเศร้าเสียใจอยู่บนกิ่งไม้นั้นเจ๊กถั่วดำของข้าหายไปไหนเนี่ยเสียดายจริงๆพระราชาทอดพระเนตรเห็นลิงน้อยนั่งหน้าเศร้าหมดอาลัยตายอยากอยู่บนต้นไม้ก็เกิดความสงสัยจึงตรัสถามพระโพธิสัตว์ท่านอาจารย์ดูสิลิงนั่นน่ะมันเป็นอะไรของมันกันขอเดชะลิงโง่ตัวนี้หากินตามกิ่งไม้ปัญญาของมันไม่มีสาดถั่วดำทั้งหมดทิ้งเพื่อถั่วดำเม็ดเดียวเปรียบผู้โง่เขลาไร้ปัญญาไม่มองเห็นประโยชน์ส่วนมากมองเห็นแต่ประโยชน์ส่วนน้อยจึงเป็นเช่นนี้พระเจ้าข้าที่ท่านอาจารย์พูดมามีความหมายว่าอย่างไรกันหรือขอเดชะพวกเราก็ดีชนเหล่าอื่นก็ดีที่มีความโลภจัดจะเสื่อมจากประโยชน์ส่วนมากเพราะประโยชน์ส่วนน้อยเหมือนลิงเสื่อมจากถั่วทั้งหมดเพราะถั่วเมล็ดเดียวแท้ๆพระราชาสดับคำสอนนั้นแล้วก็กลับได้สติจึงรับสั่งให้เลิกขบวนทัพเสด็จกลับเข้าเมืองพาราณสีไปที่ท่านพูดมาข้าเข้าใจแล้วขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ได้เตือนสติข้าขอเดชะพระองค์ทรงเป็นผู้มีปัญญาการยกทัพไปปราบกบฏในเวลานี้จะมีผลเสียมากกว่าผลดีโปรดทบทวนด้วยเถิดพระเจ้าข้าไม่ไปปราบกบฏแล้วละทหารทั้งหลาย
พวกเจ้าจะไม่นำทัพไปทำศึกอีกแล้ว จงยกทัพกลับไปเดี๋ยวนี้ ฝ่ายพวกกบฏไม่ได้รู้ว่าพระราชาทรงยกทัพกลับแล้ว กลับเข้าใจว่าพระราชาเสด็จออกจากเมืองมาปราบพวกตน จึงพากันหลบหนีกันไปด้วยความกลัว ทัพใหญ่กำลังมาพวกเราหนีกันเถิดพระราชาทรงยกทัพมาเอง ต้องมีทหารมากมายแน่ๆพวกเราคงสู้ไม่ไหวข้าเพนก่อนดีกว่าเว้ย พระราชากรุงโกศลสดับพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้ว ก็ถวายบังคมลาแล้วยกทัพกลับกรุงสาวัตถีทันที แม้ในการปัจจุบันพวกกบฏได้ยินข่าวว่า พระราชากรุงโกศลยกทัพมาปราบปรามก็พากันหนีไปเช่นกัน พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดก พระราชาในครั้งนั้นได้เป็นอานนท์ในครั้งนี้ ส่วนอำมาตย์บัณฑิตคือเราตถาคตนี้แหละ How high is the mountain? How deep is the sea? How long will man learn to live? How blue is the ocean? How green is the leaf? How long will man learn to be free? For you shall not go round and round again in the wheel of life, and you shall not go round and round again with your fruitless strife. How long is the night to the sleepless one, waiting for the morn to come? How long is the road to the weary one? Carry on the route that he can. For you That concludes today's program. If you have any questions about the contents of our broadcast, please feel free to reach out to us at info@buddhadharmatv.com. Our dedicated team remains committed to sharing the profound teachings of the Buddha, helping you walk the path of wisdom and enlightenment. Thank you for joining us. We look forward to seeing you again tomorrow at the same time. Namo Buddhaya.